Takie małżeństwo, co mieli 5 synów. 4 takich wysokich blondynów, niebieskie oczy, a ten jeden, ostatni, był taki mały, kręcone loczki, czarne, taki śniady, taki niepodobny do tamtych. No i potem taka sytuacja, na łożu śmierci leży ten chłop i się pyta tej swojej baby: Marika, powiedz nam. Ja ci tego pytania nie chciał przed tym zadawać, ale muszę się teraz zapytać przed śmiercią. Powiedz mi, czy ten najmniejszy to jest mój synek? No to, że jest twój synek. Powiedz mi, ale czy ty możesz przysiąc, że on jest naprawdę mój, przysięgą na wszystkie świętości? No i umarł. A ona tak: dobrze, że on nie zapytał o tych 4. Chłop się dowiedział, że urodziło mu się dziecko. Uradowany. Kupił kwiatki, zaraz myje tam na ta porodówka. Włazi tam, patrzy się, a ta jego baba na ręce trzymie czarne dziecko. Słuchaj no baba, ty biało, ja biały, a on czarny. Słuchaj no, ja nie chcę nic wiedzieć, ale ja ci muszę powiedzieć go do baba. Słuchaj, tu była taka mamka, ona wzięła nam to dziecko, bo ja nie miała mleka, ona je karmiła i tak to na niego przeszło. Ten temu wiary nie dał. Pojechał do matki, Godo to wszystko jak temu było. Matka Godo: wiesz co, to jest możliwe. Ja: to jest możliwe. To jak żeś był mały, to ja cię też chowała na kozim mleku. Dzisiaj żeś jest głupi jak cap. Kolega kolegi spotkał i mu Godo: słyszałem, że ci się urodził synek. Ja? No ja. No ale co, wszystko w porządku? No, raczej ja. A jest podobny do ciebie? No, nie. Do żony? No, też nie. No to do kogo? A co ci by da Godą? I tak go nie znasz. Hop pojechał na delegację do Afryki na 5 lat. Ta baba: to co ja to by da sama robić? Tyle czasu. Ale te baby z tego familoka i go dają: ciuła, co się starosz, pójdziemy na dyskotekę, się zabawisz. I tak też zrobiły. Zabrała się z takim murzynem, po jakimś czasie okazało się, że jest w ciąży. Kurde, tragedia. A te baby: co się starosz, wszystko będzie dobrze. Za niedługo urodził się taki fajny syneczek, cały czarny, kręcone loczka, oczy miał jak wągliki. Wszystkim się podobał. Minęło te 5 lat, patrzą się bez łuku na ten chobyż na placu, stoi z tymi taszami. I ona do tego syneczka: weź się schowaj do łazienki, ani nie dychaj, ani się nie odzywaj. No i synek jednak się mu zmierzło, trochę wylazł z tej łazienki, stanął w kącie. Ten włazi do tego Andrzeja z tymi taszami, patrzy się na tego synka. Godo: kurde, tak żegnował pozor, a ta pierona mi go jednak spakowała. Po długim niewidzeniu się ciotka spotyka Marysia i się pyta: a co tam u was słychać? Wiesz, ciotka, moja mama urodziła niedawno córeczka, ale ceca waszego taty już od 3 lat nie ma, bo jest za granicą. No ja, ale często pisze. Jedna kobieta pojechała se na wczasy bez męża, no i zdradziła go tam z murzynem. Przyjechała nazad, po pewnym czasie okazało się, że jest w ciąży. Ona się od razu kapła, o co tu chodzi, i zaczęła tego chłopa przygotowywać. Tak wymyśliła, że w nocy będzie miała koszmary. I tak pierwszego dnia takie te koszmary, on ją budzi: coś, wiesz mężu, mnie się śniło, że dziecko, co będziemy mieli, jest murzynkiem i ma takie wielkie uszy. Nie, to są takie koszmary, uspokój się. Ale na drugi dzień to samo, za jakiś czas, że takie wielkie uszy. I tak chyba jeszcze z 15 razy. No ale w końcu przyszedł czas rozwiązania. Akcja się dzieje na porodówce. No i teraz przyłazi ten lekarz i go do temu chłopowi: panie, ale ten synek, on jest murzynkiem. Panie, ale powiedz mi pan, czy on ma wielkie uszy? No nie, normalne. A to chwała Bogu.